Pasian hehpihna tawh kikhawm thei dingin i om a, ka lung a dam a, tuni kong thugen sawm ahih leh Topa thumna, the Lord's Prayer ahi a. I gen ma in ah ka Lai Siangtho sim sungin ah na dingkhawm ni maw, i vekin khatvei ding lai dih ni ei le. Matthai a lian 6na a neu 9 panin ah 13 zo hong sim ding hing. Kei Lai Siangtho tawi bangin hong sim ning in ah. Tua ahih ciangin thu na nget uh ciangin hih bangin na ngen un: Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho kizahtak hen. Na gam hong tung henla, vantung bangin leitungah zong na deihna in kigamta ta hen. Nisim khamkhop an hong pia in. Ko tunga hong mawhte mawhmaina ka neih bangun kote mawhna zong hong maisak in. Ze-etna lian hong thuaksak ken. Gilo kiang panin hong honkhia in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna nangma neih tawntung ahi hi. Amen, na ci un, a ci hi. Lungdam ei le, na tu kik ua le. Tu kha a bei ni, a bei kuan in ah hih hong kikhawm thei ka hih manun ah ka lung a dam mahmah a. Topa in ah cidam ludamna hong pia, hong piak ciat nadingin ah thungetna i neih ding i deih a. Den in ah tua Lampi Hoihzaw cih laibu pen keima article ka gelhsa Khamkhual le Sam in ah hong kai, papa aw, ei i thum in ah laibu khat suah ni ci in ah tua pen a kisuah ahi a. Amau, ken, kei a te pen saupipi gelh, a tangpi in ka gelh a. Amau a pen page nih lianlian khawng hi in ah simtak mahmah, sim theih mahmah, tua ciang khangnote, a diakdiak a khangnote a dinga ngaihsut huai mahmah thu Khamkhual bangin ah, no, ka na cih pah loh pen cih thulu zangin ah, ka nuntakna no ka cih hun dinga ka na cih khak loh pen ka buaina lianpi kipatna hi cih khawng, tua danin ah thu a gelh uh a, tua pen na sim thei uh leh ei lakah simtak pawl laibu hi dingin ka um a. Bangbang hiam a thumapi in kong gen nuam a, thungetna a na sin khinta, thu-um dan ding thu a na sin khintate pen in ah a siangtho nuntakna le lungdam nuntakna a sin khinte ahi hi ci maw. Khatna, D.L. Moody in ah thungetna, thunget dan thei mi hih ding pen thugen siam sangin ka teel zaw hi ci in ah. Topa Jesu in bang hang hiam cih leh Topa Jesu in a nungzuite kiangah bangci a thu gen ding cih a hilh kei a, bangci thu ngen ding cih a hilh hi ci ei ve. Tua ciangin hih a thumna pen ah Martin Luther in ah thungetna pen kei a dingin ka nuntakna a poimawh penpen ahi in ah, thungetna ka neglect ciang maw, ka thusim loh ciangin ah, ni khat nangawn ka thusim loh ciangin ah ka sunga om upna meikuang pen dai pahpah hi, a ci a. Tua ahih manin tuni a i gen nop pen thungetna tawh kisai hi, ahi hi cih tua i mat nading i deih hi henla. Hih lai-ah Tertullian kici, kum zabi li lak, 400 lak a om hi dingin ka thei a. Aman ah tua thungetna tawh kisai hi ci-in a ci a, lianpi a gen hi lo, exaggeration hi lo maw. Cih ciang uang genna hi lo in ah, Topa thumna pen, tua the Lord's Prayer kici pen in ah gospel a vekin tun khin hi ci ve, gospel cih pen. Bangci a tun hiam cih leh khatna, Pa, kote Pa aw i cihna panin vana om Pa nuntak, amah theihna hi a. Tua ciangin ama gam pen vantung gam ei ah hong om ding ngetna hi a. Tua bek hi lo in ah, a hoih le a pha kikal ah galdo i hih dan, a gentehna in ah mawhna maisak nading ahi zong, gilopa kiang pan hotkhiatna ahi zong, tuate ah, tuate le tua bek hi loin ngaihdamna ngetna zong ahih manin ah gospel a vekin tun khin hi, a ci a. Topa Jesu nungzuite khat in ah Jesu kiangah, Johan in a nungzuite thunget ding dan a hilh bangin ko zong hong hilh in, ci hi ve. Topa nungzuite in ah ei bang hi leng a diaka tui tungah na pai dan hong hilh in, kici le kilawm tak, long maw, gunkuang nei se loin tui ka kan theih nadingin ah tui tung pai dan hong theisak in, kici le kilawm tak. Ahih kei leh 5000, mi 5000 na vakna pen bangci a an lum pen balbal cin a, tua zah a an vak theih na hih ciangin hong hilh in, a thusim hong hilh in, ci le kilawm tak. A hiang nungzuite in a nget sun uh pen thunget dan hong hilh in, ci hi ve maw. Mi damsakna hong, tu laitak zong damsakna khawng nei leng i minthang mahmah ding ahi a. A hiang tua sangah thupi zaw pen thunget dan hong hilh in, a ci uh a. Tua pen tuni in ah i gen nop ahi a. Thungetna, tua Topa thumna i gen ciangin ah thu thum, mun thumin a kikhen thei a. Tua the Lord's Prayer, Topa thungetna pen thu thumin a kikhen thei a. Hih ka gen ma in ah khat hong zep lut pak leng. Hiah Matthew a lian 6-na pen ah Topa Jesu in mi piakna, piakkhiatna a masa in a gen masa. Piakkhiatna na piak uh ciangin ah na piak uh mite theih dingin pia kei unla, a hang bel vana om na Pa un ah na piakkhiatna uh mu gige ahih manin ama theih bangin pia un, a ci a, piakkhiatna a gen a. A nihna thungetna a gen a, tua i gen sawm pen ahi a. A thumna antanna a gen a. An na tan uh ciangin zong mi antan bangin pawlkhatte pen lamka bom ah va dingin antang ahih dan, va lak dan hi le kilawm ahi ve nidang a te. Topa Jesu in tuate in ah a lawm man, a lungdam man uh a ngah khin ta. An na tan uh ciangin ah kuama theih loh dingin na sam khawng uh hiat unla, na mai uh phiat unla, tua bangin om un, a ci a. Tuni in ah i gen nop tak a laizanga om thungetna tawh kisai ahi a. Topa in ah thunget nading a genna a masa pen ah vana om Pasian address ahi a. Khen thuma i khenna a masa pen ah Topa in a gen nop pen vana om Pasian tawh kisai kua hiam cih tua gen sawm i hi a, a tomin ah. A nihna, tua Pasian kiang pana nget nop i nei a, i nget nop pen thumte, a masa a thum, guk a om a, ngetna ah. Gukte laka thum pen Pasian a hi a. Tua ciang thum kik pen ei a ding ahi a. A gentehna'n, na gam hong tung hen, na min kizahtak hen cih khawng Pasian a hi a. Ahi hangin ah ka an nek ding hong pia in ci ahi zong, ka mawhna hong maisak in ci ahi zong, gilopa kiang panin hong honkhia in ci ahi zong, tuate pen ei a ding ahi a. Tua ciangin ah a thumna pen ahih leh doxology a kici a. Doxology pen nam li in a kikhen a, tua pen tuni in ah tom cikcik in ah gen a, tua banga zo ding i hi cih i kigen nuam uh a. Khatna ah ci pah ni in ah, the person. Topa Jesu in vana om kote Pa, our Father hi ei ve. Topa Jesu in a Pa a hopih simin ah ka Pa a ci ahi. Ahi hangin eite in i zat ding deihna in ah i Pa hong cihpih ahi ve. Kote Pa. Nang bekin thu na nget ciang, kote Pa aw ci loin ka Pa aw ci na hi ve uh a. Ahi hang thu ngen khawm hi leng, kote Pa aw kici thei hi ve. Tua ahih man Topa Jesu in hih zat tang dingin ah a deih manin ah, vana om kote Pa aw a ci ahi. Hih Pasian pen tuni in ah nang neih bek hi loin i neih khop ciat ahi a. Ahi hang khat veivei i tua Pasian pen ei a deuh bangin i bawl uh a. Khat veivei Zomite a it deuh ding dan khawng a gen pawl i om uh a. Midang zong it mahmah ciat hi cih i theih ding a hoih a maw. I galbawlte khawng zong Topa in na it mahmah hi. Tua ahih man hih Pasian pen tuni-a kote i cih a cikhawmte khempeuh a Pasian ahi ve amah. Pau tuamtuam hi ta ve, vun kan dan, vom dan tuam ta ve, kote, denomination tuamtuam hi ta ve, kote Pa aw cikhawm thei dingin ah i Pa hi ciat ahi, i Pa ah i neih kim uh ahi. Ama kiang panin i Pa i cihna pen ama kiang panin ah i kisap khempeuh hong pia ahih manin. Tunai-in ah, tulai-in ah cipak zaw leng, Jew, Judate, Rabbite in ah, Sam sung a hilhcianna uh ka ngai zel a, bang hang hiam cih leh amau gen le ei theih dan a kibang lo ci leng, a lian mahmah dingin ka mu a. A hang bel khatpa bangin Sam number 6-na pen na na ciamteh pah leu cin, Sam number 6-na pen bang aman cidamna, dam nadinga Pasian in hong piak Sam ahi ci ve. Na sim uh ciangin ah, na sim uh ciangin ka dam nading na hi ci-in ah sim un ci mawk e. Judate in ah Pasian in a kammal hong piak pen ei pawl in ah tulai-a upna tawh ka sang hi i cih pen, hua pek a Judate in na sang khin dan ahi ve. Pa in hong piak kammal ahih man ka sang hi. Tua kong gen nop pak pen, Pasian pen kei tuu banga, ahih kei leh belam banga hong cingpa ahih manin bangmah ka kisam kei ding hi. Tua ka kisam kei ding hi cih pen a gen dan deih mahmah khat nei kei ve tua a hilhcianna. Vana om na Pasian pen nang ama it mahmah belam maw, tuu banga hong cin na hih leh, hong cingpa muanhuai lua ahih manin nang kisapna bel nei mah niteh. Ahi hang hong cingpa muanhuai lua ahih manin amah muanna in kisapna nei keng ci ngam in ci ve. Ei pawl in i gen hang, i gen zawh phetin kisapna i lungsim om dandan kha thei. Ahi hang hih lai-ah a gen khat, ama gen ka deihna mun pen declaration ci ve man. Pasian in nang tuu banga hong cing ahih leh, tua hong cingpa kicing khin ahihna pulak ngam in ci ve. Pulak khia ngam in. Teltakin pulak khia ngam in. Declare it. Maw. Tuni-in ah ute naute, hih i Pasian vana om kote Pa aw cih pen tuni-in ah i neih khop Pasian hi a, kicing khin hi. Hong itna kicing hi. A hehpihna kicing hi cih tua i muh ding ka deih a. A nihna ah the priority maw. Na gam, tua Pasian a dingin a masa zaw a om a. Bang masa hiam cih leh na gam cih om ahi ve. Pasian gam. Leitungah zong gam a om a, ahi hang Pasian gam a om a. Hih Pasian gam pen Topa Jesu hong pai-in ah, John the Baptist in Pasian gam hong nai zo hi a na ci a, Topa Jesu in Pasian gam hong tung zo hi a ci a. A kammal na nang a en leu cin, hong nai zo hi cih leh hong tung zo hi cih pen Topa Jesu in Nicodemus kiangah, Nicodemus tawh a kimuh nitakin ah, Topa Jesu in Nicodemus kiangah, na pianthak kei leh, ahih kei leh na suahkik kei leh Pasian gamah na lut thei kei ding ci ve. Ei pawl in ah i genkhelh gige pen, genkhelh gige pen, na pianthak kei leh vantung na tung kei ding ci-in i gen uh a. Ahi hang Jesu in a gen pen Pasian gam ci ve. Pasian gam pen hua vantung hi mah ei. Ahi hang hih lai-ah zong a om khin ei ve Jesu in. Hih lai-ah zong a om hi. Bangci a hih lai-ah om hiam cih i muh nadingin ah tawmcik gen leng. Mi nang hong it het lo, na it teiteina khawngah Pasian gam kimu ei ve. Leitung dan a bel hong it lote simmawh lel ding maw, thuk ding. Ahi hang Pasian gam i muhna pen nang hong it lote na it teiteina bangah kimu hi. Nang tungah hong khial, hong bangah hong simmawh bek hi loin, na thuk kik teitei dingah kilawm khawng na thuk lohna Pasian gam kimu ei ve. Tua mah bangin dena, Upa Thian Lam gen bangin ah, pau tampi nei ah, tua sungah i kikhop theih khawng zong Pasian gam muhna khat ahi ve. A tawh ei mite pen, ei kochuam dan bek maw, ei denomination bek pai leng nuam mahmah ding. I labu bek, i Lai Siangtho bek sim leng zong nuam mahmah ding i cih leh, a tua teng i cih zawh khak ciang zong, a ei teng bek hih ciang zong kitotna om veve. Leitung a lamdang dan. Midang tawh i kikholh ciang a nuam zaw ding i sak leh, ei teng bek i cih lingleng ah zong na om veve. Tua ahih man a thupi pen ah a kikhawm tuah thei lo dingte a kikhop theih na khawngah Pasian gam kimu a. Nungkum in ah, Soul Care Retreat ah Meitei pastor guk hong kihel uh a. Nitak lam ahi a, tua lai-ah Meitei pastor gukte le i sanggam Kuki lam pana hong kihelten mawhmaina, Khristian ciatciat kigal nei a, i kisimmawhna, i kigal neihna hong maisak un ci-in ah, dingin khat le khat, papi pastor khawng khitui luanga maisakna a kingetna pen, ute naute, tuate ah Pasian gam kimu ahi ve. A zite khawng si le zong a kap lo dingte, Kha Siangtho in na a sep cianga maisakna kingen, hong ngaidamin, hong telsiamin ci-a, khitui luanga kinget khawng, tua Pasian gam a kimu a. Tua Pasian gam pen lian semsem ahi ve. Mi maisak ciang lian semsem e, mi it ciang lian semsem e, mi i panpih ciang lian semsem e maw. Tua ahih manin ah tuni-in ah tua gam hong piang hen. Tua pen a masa hi ci e, Topa in ah na gam hong tung ta hen. Tuni-in ah vantungah tua gam pen om khin a, hih lai-ah a om dingin tua Pasian gam. Tua Pasian gam i gen laitakin ah Jesu in a dangtakte in, Pasian thu gilkial dangtak a, an duh banga a duhte mi hampha hi, bang hang hiam cih leh a gilvahna a ngah ding uh hi. Ahih kei leh khalama zawng kisate mi hampha hi. Ahih kei leh mi kitawng a lemsakte mi hampha hi uh hi. Ahih kei leh maw, Topa in ah a dahte mi hampha hi uh. Tua Matthai a lian 5na a nuntakna pen zong Pasian gam sung nungtate zat ahi ve tun zong. Tu mahmah a zatte ahi ve uh a. Tua ahih manin ah Topa gam a masa ahihna. Tua bek hi loin ah the purpose maw. Nang deihna. Ute naute, tuni-in ah i leitung nuntakna, i paisuk paitona, nang deihna, Pasian aw, nang deihna kei tungah, kei nuntakna hong tung ta hen. Nang deihna semkhia thei dingin hong zangin ci-a i nget ding a kisam mahmah. Thy will be done. Topa deihna, Pasian deihna pen mite in amah theih ding deihna ahi ve. A diakdiakin ah, secretary pa in ah, i ZCF i kikhawm lingling thei a lungdamhuai ven, a piangthak, a om lo, thu um nai lote maw, Khristian lote, Khristian hong suah cih khawng lah om mel lo a, i kikhopkhop pen zong Pasian deihna tak sukha lo hi kha ding hi hang a cih hoih ka sa mahmah. Kei kiang hong cih hi. A hang bel soul winning, Pasian thei lote khat beek peuhmah i thunget manin maw, veina beek i neih ding kisam. Papi khat in ah mi vei cih thadah, kei zong kivei zo keng a ci a, Satan in na a sep ciang maw, kivei loh nading a tam a tam ei ve. Ei nangawn, zan nitakin ah George Muller thu ka en a, ka tawpna zong a lim hong lak nuam ka hi a. George Muller pen zu na dawn in ah, tua gambling addict na na hi in, zu addict na na hi in. Kum 20 ahi in ah, tua bangah addict ahih manin ah, ka nu sih in ka kap kei in, vei khat zong ka nei kei ci ve, a nu sih zong. Ka nu a si cih bel ka thei in. Hi leh zong ka sungah kei hong kan, kei hong kem a om in, tua in ah kei hong nei hi mai. Ka nu sih zong khasiatna nei vet loin hong kem in. Ahi hangin tua bangah ka vaksuk vaktohna ah jail ka lutin, jail pan kong pusuah in ah cih nading om nawn lo maw. Jail ten zong hong kep zawh loh. Tua pa pen mi khat in ah ka thungetna uh hong pai in a ci-in, tua a thungetna ka va pai leh a thungen ding pa pen a khuk din in ah kap ziahziah in thu a ngen hi ci hi ve. Tua ciang ka sungah kei ka lungtang tak kisa, ka nu sih a zong a kap lo pa pen, ka sungah police ten a jail a hong khum a zong bangmah phamawh a sa lo pa pen, mi in hong zep hang na sa lo pa pen, ka sungah tam a tam khat om ci. Tua a tam pen Pasian thu in hong tamsak, hih thungenpa ngetna in hong tamsak in, tua pan bang hiam khat a tuamtuamna khat ka nei in, inn ka tun ciangin ka room sungah, Pasian aw, kong thei ngei kei in, a om na hi cih bel kong thei ta in, kei le kei ka kicimtak lua ta in, hong nei khin mai in ka cih leh Pasian in kei hong luah hi cih ka thei ci ve. Tua ahih manin tuni-in ah i nuntakna ciat ah maw, tua Topa in ah, ama deihna ei sungah hong thun nuam a, ama deihna i inn sungah picingsak nuam a, ama deihna Khristian lote lakah zong tangtungsak nuam a, gal kidona kilem nading bekin thu ngen ni in ah, i innkuan thungetna ko ka nu tawh, Dimnu tawh ko tengin thu ngen zel ka hih man un ah, i thunget ding a tangpi bel i inn i tu i tate mah kici den e maw. A dang bang na behlap uh tam ka thei kei a, George Muller hong pianthak ciangin ah a lawmte nga, a lawmte nga amah bang lian a Pasian thei lo. Tuate a ding thu ngen pah hi ve man. A kha khatna ah, ama pianthak zawh a kha khatna ah a lawm khat piangthak. Tua ciang kha nih zawh ciangin khat piangthak. A hiang lite pen kum khat kum nih zawh ciangah a li, ngate lakah li piangthak. A ngana pa pen piangthak ngei vet lo. George Muller in kum 30 val a nget, piangthak lo. Amah a sih zawh ciang zong piangthak nai lo. A hiang a sih zawh kum nih ciangah piangthak in ah, a pianthak ciang bel George Muller han mual ah va pai in ah, a hansuang va len in ah va kap kei hi ve. Na thungetna gah mu ta ci ei, ci ei. Tua ahih manin tuni-in kong gen nop bang gen nuam ka hiam cih leh, i thungetna zong a gamgi khan zel ni. Maw, leitung vantung teng a vekin gen khin zo kei ni. A hiangin ah i gamgi khan zel ni. Bang hang hiam cih leh, i inn luahna munah, i tenna munah Khristian lo a omte a ding khatvei beek, nitak sim bekin thu ngetsak ni. Tua sangah i ngathu huan teng, i linguih huan teng, ahih kei leh singthupi huan teng tawh amau va khut zel a, a tua teng bek tangsak i hih leh bel hoih het lo dingin, i thungetna beek tawh i khut kei ding kisam ahi ve. Maw, tua ahih manin Topa gam innkuanah a kimuh nadingin, Topa gam i gam sungah a kimuh nadingin, Pasian gam a kimuh nading pen nang sungah kimu ding hi. Nang pau danah kimu ding hi. Nang gamtat danah hong kimu ding hi. Nang manpha na sakte hong kimu ding hi. Nang hoih lo na sakte pen Pasian in hoih lo a sak, kumpi gam in hoih lo a sakte hi pah ding hi. Tua pen tuni-in ah a purpose maw, a thumna ah, a lina ah, bang gen nuam hiam cih leh, the provision, ka an nek ding uh hong pia in. A kisapna pen tun gen pan e. Maw, vantung a om kote Pa aw, na min kizahtak hen, na min siangtho kizahtak hen. Maw, na gam hong tung hen, na deihna bang vantung a kihih bangin hih leitungah zong kihih hen. Nga, tua lite kigen khinin tun a ngana ah bang gen hiam cih leh, ka nek ding uh hong pia in. Ei nget dan bel, Topa, ci to pakin ah, ka nek ding uh hong pia in ci pah hi ve. Na thunget ciang, hih ka gen ciang Joseph Ametepe kici, ka Lai Siangtho sang kah lai, America sang ka kah lai in ah Joseph Ametepe Uganda panin student khat hong pai a, nai 3 bang thu ngen thei hi ve man. Ama thunget i ngaih le bel i lungsim, i lungsim, a thunget ciang i lungsim bang huaihuai, a lamdandan. Bang ci-a ngen hiam cih leh, Pasian phat phot, Jesu khong phat phot, Kha Siangtho khong phat phot, nai 1 tang bang phat zo ei ve tua. Tua zawh ciang amah gari nei lo, khe tawh hong pai hi in. Tua amah a gari deih khong, a kisap khong gen ei ve. Ei bang hi leng Topa cih zawh phet ah mawtaw hong pia o, an hong pia o. Tua ahih man ei kisapna pen Pasian in thei khin ahih man amah phat in ci masa e. Ama kumpi gam liansak masa in, ama deihna phawk masa in. Hih tuni in ah hih lai-ah pawlkhatte in, Reverend Khai Za Kham thugen mah hi a ka zak, i Topa thumna pen ah, nisim an ding bek lawmlawm i nget pen, min bel tata khawng ngen in ah, tata khawng ngah pah uh ei. Ei bel an nek kham khop hi lai, tua zong kham val ding zong hi lo maw, kham khop. A hiang Topa in a gen, a ngimna taktak pen, hong piapa in ah teh theih loh ding ei kisapna hong pia lo ding ahih manin ah maw, bang dingah kham khop khawng zong ci a hiam cih leh, nei eu au mawk leng thu zong ngen mel lo ding dan hi ve ang aw. I ci a dam ciat bang ciang zong i thunget tawm deuh in ah, i haksat laitak bangah i thunget vanglak bel, ka laisai kikhauh pai in pan mahmah maw. Pasian nang hong khah lo ding hi, amah a taktakah aman hong khah lo zaw hi ve. En a khah lo khawng ci zezen in ah, a hiang amah hong khah lo man a nungta kihi in ah, tua Topa in ah amah a kinga gige thei leng deih hi ve. Ka thugenna kong gen khak khit pak in ah, manna pen, Sabbath ni a ding cih loh, ni nih ai pen, ni nih nek ding pen Friday ni a khiat ci ei ve maw. Tua lo teng nisim a khiat ei ve, nisim a ding bek khia hi. Bang dingah kha khat a ding bang khesuk mai leh hi thei luai. A hiang nisim a a kikhiat ding, ettoh ding Pasian in deih hi ve aw. Topa vantunga manna bawlte in ah a piak ding tawm lua hi lo in ah, nisim a nang tung bek a kingak ka hi uh cih a theih nadinga deih ahi ve. Tua ahih man tuni-in Topa ka khamkhop uh hong pia in, nang tungah kinga gige ka hih lam uh hong telsak in, ka nek laitak un zong nang tungah kinga ka hih lam uh hong telsak in cihna hi maw. Tua ciangin ah maisakna, mite tungah, hih lai-a hih maisakna tawh kisai i gen ciangin ah, Philip Yancey a gelh, zong ka thugenna ka gen ngei khat, German-te pen, Poland gamah va pai in ah, galpi nihna zawh ciangah German Christian-te hi, a paite, politician-te hi lo. Tuate in ah Poland gamah Christian makaite tawh va kimu in ah, gal pian lai in ah, galpi, Polish-te na inn uh kong halsak uh in, nungak tangval tampi na si uh in, ka mawhna hong maisak in, ci a va ngen uh ahi ve. Philip Yancey in ah a va nget uh leh Polish-te makaipa dingto in ah, bangci a dawng hiam cih leh, hih a inn mai-ah pai le uh cin, lampi a suang humte tungah si mu ding na hi uh hi. German galkapte in ah Polish tangvalte sakol khawng tawh, mawtaw khawng tawh kai-in a vun kilipin, sau kai lua ahih ciangah a vun teng paikhia, a guh, a sunga teng a gilte paikhia, a tawpna a guh bekin zui lengleng. Si tampi mu lai ding na hi uh. Bang dinga, bangci hong maisak thei ding ka hi uh hiam, ci ei ve, a dawnna pen. Tua ahih leh maisakna a va nget pen uh lawhcing lo ci pak ni. A kikhopna makaipa in ah, tuni kikhopna pen, hong kuante in ah na ngetna uh hoih mahmah. Police ten zong hong dawnna ahi ding mah hi. Tua ahih manin ah i kikhopna a tawp nadingin dingto ni in ah Topa thumna gen ni ci hi. Ahih leh vantung gam kote Pa aw, na gam, na min kizahtak hen maw, na gam hong tung hen, nangma deihna bang vantung a kihih bang leitung kihih hen, ka nisim a khamkhop hong pia in, a cih zawh ciangah midangte tungah, midangte mawhna ka maisak mah bangun kote mawhna zong hong maisak in, a cih nadingah Germante bekin gen thei ta. A hang bel a sepkhia uh zong maisakna va ngen uh ahih ciangah a police ten ngen thei lo. In ah tua lai khawl lian uh maw. Khawl lian ahih ciangah, For thine is the kingdom cih khawng a bel zom kik na ve uh. A tawpna, a police ten ah bang gen hiam cih leh, ei, na khawl phot uh. Tuni in ah nong thumna pen uh hong maisak kei le ung, the Lord's Prayer zong maw, Topa thumna pen zong ka biakinn uah na gen thei nawn lo ding ka hih uh man un ah maw, nong kuanna uh, Pasian min a nong ngetna pen uh maisak na hi ta uh ci hi ve. Ute naute, tuni in ah hih lai-ah, a kammal khat, ei pau ah ko tunga hong mawhte ka maisak mah bangun, as we, as kici pen bangun, tua pen ah nang mawhna le midangte mawhna maisak tuahna pen as a kikhai hi ve. Tuni-in ZCF sung khawngah mi mawhna maisak lo i om zenzen leh, tua i thungetna khawng hong dong mahmah hi ve tua in. Tu zinga Facebook a mi khat ka dawn pen zong bang gen ka hiam cih leh, aman kum 12 kol tang ka hi cih ciah buaina ka nei in, numei siluangnu in ah kum 12 siluang a natna a neih bangin, kei a zong tua banga gen ngam loh khat ahi hi. Bang lawh ding ka hiam a ci. Ahi hang Pasian kammal pana suahtakna hih bangin ah hih in ci-in ah lamlahna ka nei. Tua takah as cih pen midangte mawhna na maisak mah bangin nang mawhna zong Topa in hong maisak ding ci hi ve. I kingaihdam dan zong a kithuk lo bek a kingaidam hi ve, a taktak a. Ka ngaihdam khatna, Reverend Doctor Pum Za Thang in a thugenna, eite mi bawng i huan ah hong lut, bangmah a ne zong hi khol kei, ngaidam uh, hong ngaidam mai ing ei kici. A zinglam ciangah hong lut kik, tua ciang zong hong ngaidam ing ei kici lai. A thumna hong lut kik, tua ciang bel, tun bel ngaidam nawn lo ding kici in ah, ahih leh a masate nih ngaidam ci-in, ahi hang kisim khatna kici. I ngaihdam hi leh zong sim toto. Ngaihdam ahih leh a thumna pen zong khatna ahi ci hi ve. Pasian sim dan ah maw. Ahi hang eite dan ah bel a khatveina thuak teitei, va thuk pah zazen ding la cihtak lo deuh, mangngilh ding la cihtak sa mahmah. Tua bang tam lua ahih manin ah, tuni-a Topa hong maisakna pen midangte en zong i maisakna Topa in ah tampi nga ahih manin tua i theih ding deih hi hang. Tua ciangin ah the protection maw. Gilo panin ah, hih lai gilo kici pen Satan cihna hi, evil one ei ve. Topa Jesu in gitlohna khempeuh hong kipatna Satan panin ah, tua thangkamna panin ah ka puk loh nadingun hong honkhia in, tua nang zo dingin tha hong pia in ci un ci hi ve. Ute naute, zana ka laisim pen a tuamtuam om om ahih man, gualzawhna, victory life pen Topa Jesu ah nang le kei pianthakna piak maw, free gift, letsong ah hong kipia ahih manin ah free gift ahi ve. Tua gualzawhna pen zong free gift a san ding hi ci hi ve. Tuni-in ah tua man kha leng ka deih mahmah. Khristian gualzawhna pen ei pastorte khawng in a zawh deuh ding hi, missionary-te khawng in a zawh deuh ding hi, upate bangin a zawh deuh ding hi. Ahi hang ei pawl a zo ngei lo ding cih dan a na kikoih uh leh dawimangpa in a nuamsa ve. Ahi hang i vek a i zawh lo ahi ve Satan pen. Topa ah i zawh bek ahi ve. Maw, Topa Jesu ah i zawh bek hi in. Tua ahih manin tuni-a hih lai-ah Satan zawhna ah Topa hong zosak in. Tua nang zawhna pen ah hong zosak in i cih ding deih hi hang. I tawpna lamah a doxology ah en ding hi leng, the praise maw. For yours is the kingdom. I thungetna a tawpna ah nang ah, kumpi gam pen nang ah, leitung nang ah, vantung nang ah, ka muh loh uh aksite nang ah, Topa in ah ama neihna, ama thupitna pen doxology kici in ah, tua phatna, doxology cih bel phatna cihna hi in ah, yours is the kingdom. Tua bek hi loin, thuneihna khempeuh, tua bek hi loin ah, minthanna khempeuh, tua bek hi loin ah a tawntung maw. Ute naute, Pasian i phatna ka zawhna hiah George Muller thu tam lo kong gen nuam a, hih a inn sunga om a lim pen George Muller ahi a, a pualam a om pen bread hong tawi. Zingsang khat tagah inn nei lo. A England zong tua banga siatna ah nu le pa kikhen, nau nei zengzung, tua banga tampi street children om. Aman ah parish ah pastor sem ahi ve, tua biakinn nuam ah. Khat a, tua a bul tawm hong gen pak leng. Biakinn ah pastor semin, tua lai-a biakinnte pen seat a masate, a seat a masate bang mihaute in a lei dan ahi ve, a seat pen. Cinema khawng i va et khak a tua tutna nuam a lei bang uh a, mihausate in ah tua biakinn tutphah a nuam teng sum a a na lei uh. A zawngte a ding tutna om lo ahih man, a tutna om lo a dingsak ahi ve uh a, kikhop sung teng. Tua pen England ahi ve tua hun lai. A pualam a ding uh in ah mizawngte, tutphah lei zo lote. George Muller in tua na sa ahi ve. Pasian gam pen a nu haute bekin in biakinn sungah kei ka hi a ci tengin tutphah lei a, a tu zo lo, a lei zo lo teng tua bang. A pualam a pai cianga khedap nei lo, puan khat bek nei, England vot laka naupang gilkial tampi mu hi ve. Tuate in a lungtang na sak ahih man Pasian kiangah, Topa, hih naupangte kep nading inn hong pia in ci. A tomin gen leng mi khat in a inn pia hi ve. Tua ciangah khatvei zong sum ngen lo hi ve man. A lam hih pa a bel Pasian in, Pasian tawh a kikal a tuam mahmah hi. Naupangte nek ding, a an ding khatvei zong mi tungah ngen lo. Ei pawl in bel i pat ma nangawn a sum kikhon masa. Hi in ah, aman bel pan ta. Ni khat pen ci hi ve. Naupangte nek ding zingsang breakfast ne ding a, tu 300, naupang 300. A plate ciat uh, a bawngnawi dawn nading uh a hai ciat uh tawh tu. A hiang empty plates, 300 empty plates, a sermon ah zong, sermon ah a neih hi in. 300 empty plates maw, kuang 300 a hawm. Tua tawh tu George Muller in ah naupangte kiangah thu kong ngen ding hi ci in ah, Topa, ka nek ding uh hong pia ding na hih manin ka lung uh dam. Ka dawn ding uh zong hong pia ding na hih manin ka lung uh dam, ci in ah, amen a cih uh ciangah a kong kikiu in, hih lai-a pa in ah bread a bawlpa maw, bread bawlpa in ah zingsang nai 2 panin ah Pasian in hong phawng in, tagahte nek ding bawlsak in cih ka lungtangah om in, 300 kong bawl a hong puak ka hi ci hi ve. Ute naute, tua tanin um ngam leng bel i Pasian in sem ding in ah, ei a pen mission zong vak zo lo ding hi ve hang aw, cih tawh pan pah in hih zawh loh ding vive tawh pai hi. Amah pen a support om lo ei ve mah. Vantungah Pasian in a support hi. A nihna, tua pa om lai mah a inn mai-ah bawngleng tawh maw, bawngleng tawh sakol leng hi in ah a puakna. Sakol leng tawh milk supply pa pen amau inn mai-ah tun gei-ah, a leng pei, a wheel pei sia ci ciate. Tua pa in ah, hih pen ka bawl sungah ka bawngnawi teng sia man ding ahih ciang ci-in a et leh George Muller te a tawh kinai a inn kong mah na na hi in, a bawngnawi teng pia hi ve. Tua ni pen bread zong nei, bawngnawi zong dawn gaih khit zawh loh ding nei. Tua bek hi loin khat hong gen lai leng. England panin ah America long tawh maw, tembaw tawh va pai ei ve. Ahih leh Atlantic tuipi pen, mei sum, tui mei i ci ding hi a, zing sah mahmah in ah, amah lah kinawh mahmah, ama ut pen ahih leh Saturday ma a tun teitei ding, thugenna nei man ding a cih pen. Ahih leh captain pa kiangah va pai in ah, Saturday ma a tun teitei ding, kei lam, kei a ahi in. Tua aman a captain pa in ah, foggy lua maw, hih banga meisah lua ahih manin kitung lo bek hi loin ah ni thum ni li kizekai ding hi ci hi ve. George Muller in amah zong ama room ah lut in ah, Topa Pasian aw, hih meipi teng thengsak in, lakhia in, ci-a thu ngen in. Tua thunget zawh ciangah a va kahtoh leh ni na suak hi ci hi ve. Tua hanga aman ah a thunget a lawhcin 50,000, 50,000 ciamteh hi ve. Ei i thunget a lawhcin ciamteh ding hi leng bangzah a pha diam? Zong i nget om mel lo ahih man ciamteh ding om mel lo ahi ding lauhuai mahmah. A zi a sih ni-in amah mah in ah a zi luang tungah sermon thu gen hi ve. Mi lamdang, mi lamdang mahmah khat hi. A tangthu YouTube khawngah na na ngai le uh cin ngaihtak mahmah. Kei bang hangah hih hong gen ka hiam cih leh, aw Topa, George Muller te khawngin hong up ngam dan pen maw, a muan ngam dan uh pen, aman ah tagah kepna inn khat bek hi lo, nih, thum, li, nga tan nei in, ama dam sunga 10,000 children, 10,000 val England a naupang kikemkhia hi ve. Hih pen bang hanga hong gen ka hiam cih leh, Pasian gam i cih pen tua lai-ah kimu hi. Tagah khat, maw, a cimawh khat, a dam lo khat na va et ciangin Pasian gam kimu hi. Pasian deihna kimu hi. Tuni-in ah tuate a sem zo dingin Topa Pasian in thupha hong pia ciat ta hen.